Damna le phat hoi phat pha eipeh uva, eimusah uva, nikho jagit teho hin puilut u, hatchungnung i Pau Pathen i thangvah masa uvin ahi. Chuteng le online a hihen lang, mun dang dang a hijongle, hung pang ho jouse jong, chuteng le tunia hung ho jouse jong avelin i Pakai Jesu Christa minin ngailut chibai kahin bol uve. Pathen in eilungset nau hi akidang mama jingin, Israel te i tao lai uva chun Pathen in eikidang tah a eihetsah khat chu, Israel te hi kum 40 gamthip a ahin pui ahin, nam tundohna dinga gamthip gam puilut theina dinga chun kum 40 go le dai ahilouva ahile gamthip ahin pui jin. Eiho chulai hin Pathen in taona mun a eilhonpi uvin, Pathen i thangvah uvin ahi. Pathen koma kipa thu sei u hite. Hallelujah! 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 Pathen eilungset mong mong uve ti chu cha chu kicheh ahitai na. Tunia jong ni 800 chan gei hiche lai muna Pathen toh kipol khom a, ni 800 i ngah theiu hi kipana lentah loupi tah ahin. Anikho a 800 chu thupi ahipon, ni 800 sunga tao theina lungthim, dam theina, hiche ni 800 sunga Pathen eihoupina ho hi thupi ahi. A 800 chu imacha ahipoi na, lamkhat a. A number kihou ding chu ahi dehpoi, ahinlah ni 800 sunga mit theilouva Pathen in meitih kong dinga alhagao toh eilhon khom sah jeh uva, ama toh kilhon khom, Israel te gamthip a Pathen in alhonpi banga, gamthip gam Pathen in eiho dang eitippi gam u, ilhun masang seuva Pathen in hiche lai muna meitih khom hung uvin ati hi Pathen eimapui nau ahi. Pathen eilungset nau ahi na. Hichun avelin Pathen i thangvah uvin ahi. Tunia hung ho jouse jong mi hampha ahiuvin. Mun dang gam danga um leu hen, hitobang hamphatna muna hi, ipi ham, chanvo inei theilou diu ahin. Tu chunga latest a Pathen eiphonpiu chu ipi ham tile, hiche lai hi kamun theng atin. Hiche lai amun theng kiti hi David lengpa ho chu um henlang hile, mun danga ban chu nikho 1000 sanga Pathen kelkot phung nga nikhat um ding ana deisah ahile, tunia hiche lai nikhat jeng cha hijongle tia seithei mong mong mun chu ahin. Hichun mi hampha ahiuvin. Tunia masa a taona point a, Anjo lang te le kan vel lah ding ahin. Pathen i thangvahna diu nana gel diu, ihung kihoulim sung uva hi. Ni 800 sunga thusei lasa a pang ho jal a Pathen i thangvah diu. Conduct bol ho jal a Pathen i thangvah diu. Tan luhel a asa them lou kisa them hih jongle, program nikho a lasa ding um tapoi kiti nikho jong um mong mong lou. Pathen in aphabep siu siu a, lasa ding jong kitat lou, thusei ding jong kitat lou. Hiche lai kikhom khom ding jong hi, o, tuni vang aboi behseh in ban jong in to dau ahipoi. Go le dai jong in to dau ahipoi. Sat dau jong in to dau ahipoi. Ahivangin hiche lai hi aum kium khapon. Pathen in eilhonpi nau ahi ti hi akichen. Hallelujah. Pathen i thangvah uvin ahi na. Akiphisam bahel a Pathen in ni 800 in puihui aloupi mong mong in avel Pathen i thangvah uve. Hia chu, nikho hijat sunga Pathen in a-o ijat te ho avel vel a lamkai te ho in ahin seiphong jiuva, taovin ati ho, point ho aban ban a hung che hung che uva. Pathen in hichan gei hin pui ho hi, tuni hi ni 800 hung hi in, Pathen avel in thangvah uvin ahi. Tunia taona ilut diu talhon a, chomcha a Pathen thu a iga kihoulim masat na diuva, A topic tobanga kan lhen chu ipi ham tile, o het, Pathen o, o het khen theina ti hi. O hi chule hin aging atam tan. Atahsan lou hon ahet khen thei pon. Eihon ihet khen thei pau chu, idinpiu chu akiche theina ding. Kala a online a niboi a um intin, ahilou ahile, min aseina lang langa, ipi ti sei da ham, on lele theina lai, lai jong tahsan tho, lunglut tho, ahivanga kiphutdet thei nailou ho a dinga jong, koitobang ahi mong mong poi tia dem ho dinga jong, akop akop ma dinga ihin gelkhom uva, o het khen theina ti hi tunia chomcha ikihoulim masa diuva kahin deisah ahi. Bible chang Revelation bung 3 chang 19 a pat in hin suhsim inge kate. Thuphon, Revelation bung 3 chang 19. Keiman kangailut chan chu kaphosal a kasuhgim ji ahi. Hijeh chun nangma tompan in lungheijin. 20. Ven, keima kotkhah bula kadingin, kot kakiu jinge, mi khat touvin ka-o ajah a, kot ahon a ahile, keima kasunglhah a, ama chu an kaneh khompi ding ahi. Chule aman jong keima an eineh khompi ding ahi. 21. Keiman kajo a, kapa koma laltouna a katou banga hi, ajouva chu kakoma kalaltouna a katousah ding ahi, ati. Nakhang neichanin houbung ho jah a lhagao thusei hi ngaihen. Hallelujah. Nakhang neichanin, koi hijongle nakhang neichanin, houbung ho, atahsan ho, Christa hinna nei ho jah a kiphong lhagao thusei hi ngaihen ati. Tuna hi o tampi ija tauvin, ijah jouse hi aphatchom sohkei jin. Aphatchom sohkei vanga chu hoiche chu hoiche o ham ti hi chomcha iga seinom u ahi. Mi tampi boina chu ipi ham iti ahile, hiche lai mun ahin, mun khatna chu, mi khatna chu, Pathen le Satan kiphong khom thei mong ding hinam, tahsan umpoi ti ahi. Ase langa kailhah teitei ding, kailhah teitei ding ti ahi. Tahsan lou ho panna khat ahi. Pathen in chulai mun ahin, apha le ase aninin, Pathen lhagao henga le Pathen lhagao theng kiphong ding. Satan henga le Satan kiphong ding. Akiphon koma ahile, hilai kiphong pa khu atheng lou ahi, lhagao boh ahi. Satan pa chu ahi, koupru pa chu ahi, khuchi khuchi ahi ti chu mi tampi pansatna ahi. Ahinla o hetkhen theina ding ti pa hi iseinom u ahi. Amahon akiphon khom pa hi abuipi ahin. Akiphon khom pa jah a hi Pathen ithangvah joh diu ahi. Mi buina chu eiho dinga plus point hi ahi. Kiphong khom lou hile iti hetchen diu hitam? Hethei uve. Amun jong thakhat, angai ho jong thakhat. Ahung kiphon khom jeh a hi, atheng hoiche a, atheng hoilou hoiche ham kihekhen chu. Kiphong khom lou hile, iti tahsan diu hitam? O khat seh seh hung tale na. Pathen eilungset dan dan u hi, Israel ten Canaan gam ajot sung uva chu ahahsa jong athoh teng ule Pathen loupina amu. Neh le chah Pathen in ahoupina amu teng ule Pathen loupina amu. Anina amu kap u ahi. Tuna jong Pathen hiche lai muna hi, imelmateu jong imu, Pathen loupina jong imu. Aboncha a Pathen in eimusah u ahi. Hiche jeh a chu chulai hi Pathen in einpuina u ahi ti chu eiseilou u ahi na. Vetsahna dinga chu, Hiche lai a hi lhagao boh hung kiphong ji chu. Na, tua eiho hin lhagao boh hung teng le, lhagao boh hi ti het tau chu. Hilou ham? Ahile Pathen lhagao hung teng jongle, Pathen ahi chu het thei tau chu. Mun chom chom a kiphong hen lang le, Pathen loupina chu imu lhing jou talou diu chu na. Hilou. Ahivanga abuipi hon chulai tahtah chu, abuipi uva, hiche lai hi, na, atheng lou le atheng kiphonna mun ahi a chu, atheng lou hinte tia chu aboncha hi, abol u ahi na. Ahinla cha het khen diu vai deisah u chu ipi ham iti ahile. Satan te chu Satan te hung kimat teng le ipi sei ham ti chu ihet khen ngai chu le na. Hilou. Agilou pa hi ahung kiphong le um talou chu chulai. Khatvei a kasei banga chu Beelzebul gei ahung kiphong chu. Beelzebul chu Palestine te Pathen minsa ahin. Lucifer chu kiseina ahi. Hiche jong ama hilai hung kiphong ahitai na. Lengpipu jong hung kiphong intin ahilou le jat chom chom doi le kah ho chan gei hung kiphong ahitai. Amaho hung teng ahile hen. Chulai mun hi hahsa dan dan u chu. Kihe liu jeng ahi na. Lhagao boh kiphong teng le kei hing jing na Pathen u kahi ati kha ei. Ha? Kei hi Alpha Omega kahi ati kha ei. Itira na lungdon jiu? Min ahin sei teng le, ipi a chu na pansan a na kaimang deh diu chu. I kikaimang sah deh diu chu na. Hia chu topic kan gel lai tah hi Pathen in, Pathen o het khen theina ding ti pa hi, pam langa ho jong bui ahi. Na, Satan hung kiphong teng ahile, alen pen hen lang, aneo pen, hoiche chu hijongle, Pathen alhacha teni khut noiya koi chu la. Na, alengpa u hi mana chu nom asah deh lou pi chu o. Chutile malah lah, jum del a, hiche laiya ning kitel tah a, aum sot uva, Pathen phasah jongle, tha theina chan gei jong chu, Pathen in lhacha teni khut a koi chu la. Iti kimamo ding, iti kihet khen da ding, na, hilou. Satan jouse hung kiphong ta hila. Ahung kiphong khom jing jeh a Pathen i thangvah jo diu ahi. Na, Satan hung teng ahile na, hoilai tah chu kei hi, hing jing Pathen u, na Pathen u kahi ati am, asei kha lou. Bible chang ahin sei kha e. Kingailu uvin ati kha e. Akiphong lou um talou pi hila. Hilou. Hia chu lhagao gilou ahung teng le, keima na Pathen u kahi ti asei kha lou e. Keima Alpha Omega kahi ti asei kha lou e. Keima hing jing hatchungnung na Pathen u kahi ti asei kha lou e. Keima atheng, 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 atheng kahi ti asei kha lou e. Na. Abraham phattheibohpa kahi ti jong asei kha lou. Na. Mosi phattheibohpa ti jong asei kha lou. Elijah alenggam na, hilou. Satan jouse hung kiphong ta hila. Ahung kiphong khom jing jeh a Pathen i thangvah jo diu ahi. Na, Satan hung teng ahile na, hoilai tah chu kei hi, hing jing Pathen u, na Pathen u kahi ati am, asei kha lou. Bible chang ahin sei kha e. Kingailu uvin ati kha e. Akiphong lou um talou pi hila. Hilou. Hia chu lhagao gilou ahung teng le, keima na Pathen u kahi ti asei kha lou e. Keima Alpha Omega kahi ti asei kha lou e. Keima hing jing hatchungnung na Pathen u kahi ti asei kha lou e. Keima atheng, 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 atheng kahi ti asei kha lou e. Na. Abraham phattheibohpa kahi ti jong asei kha lou. Na. Mosi phattheibohpa jong asei kha lou. Elijah jong asei kha lou. Ahilou le Bible chang mun chom chom ho jong ahin pe kha lou ahi na. Alhahsamna, alhinlelna, athohlalna, alenggam kisuhmang ding thu ho bouseh aphon ahi. Amavang Pathen in atahsan ho a dinga phachom, ikipuihoi theina diu, Satan natoh ho, eiseipeh sah nom ho, ihet diuva eideisah ho joh chu seina dingin vang chun Pathen in ani mangcha jin. Ahinlah tunia kahin sei ho, divine title kiti ho, Pathen a mong mong ho bou chu, ho chu Satan hi ahung kiphon sunga hi khatvei chang aman kha lou hi na. Hichu Satan hung kiphonna khat ahi na. Hia chu anina a chu Satan hi ahung teng ahile appointment lah kha lou chu. Kei hiche ni le chu kahung kiphon ding ahin. Hichea chun hung sohkei diu hita, aphat le nikho kitem ngai lou. Pathen in alhacha teni kiman phat phat le phan titi phat phat na chu amatna eiho ahung jao hon imu uva, amu lou hon YouTube ma ivet u ahi. Koukhomna umlou ahi na. Ahinla Pathen a kona hung thuphon um ding teng ahile, Pathen hin Gabriel vantil ahin sol masa ji ahi. Na, thuphon ho seiphong le ding, anikho aphat, Pathen eiteppi jiu ahi. Hiche temlou a chu na, Pathen in thil jat chom beh khat na seinom anei ahi ngal lou va ahile, Pathen ama lhagao tah ahung kiphon ding teng ahile, Gabriel sol masa lou le, chuteng le anikho le aphat tem masa lou va hi hung kiphong kha lou ahi na. Hethei tauve. Tua chu anina kiphong hi a chu mi tampi khun ta chopala na asei man u chu. Eiho vang chun kihekhen ta chu. Ahekhen nom ho chu hekhen u hen kati hi na. Ahekhen lou le eiho kivangse ponte, amaho vangse diu ahitai na. Hiche thuphong hi atheng atheng, Alpha Omega kahi ti pa hi Satan kiphonna um kha lou ahi. Bible study hoitah in, Bible scholar ho hin hol in tin challenge jong na, challenge te le anom pon. Ahin mu uva ahile hung sei u le pha ahi na. Satan itia chu kei atheng atheng ti kha Bible thusim a um kha lou ahi. Hia chu chulai kiphong teni, o hetkhen theina, eiho jong ilung u ineosah talou diu. Hiche lai mo tao tao hung ihi pouvin, Pathen hung khom uvin ati, tahsan hung kibulphu uvin lang, tahsan na chu ihat teng le itaona hung hat ahi na. Ikoukhom nau hi atao mai mai ding hilouva, atao ding ho chu itahsan na Pathen toh kilhon khom ahi jeh uva chu, Pathen in hiche lai eipui khom jiu ahi. Hia chu midang tampin ahin sei teng nadonbut theilou jong, donbut cheh cheh ding ti chu ahi deh pon. Ahinla standpoint, itahsan na point chu lhekhen thei ngai ahi. Satan hung kiphon teng hitin akiphong in, Pathen akiphon thei chu Pathen o ahi ti pa chu ihetkhen teng ahile chun, tahsa lhagao va itahsan na khanglen ahi. Hichun, tunia hi Pathen ithangvah diu ahi. Aban lang teng le, attributes of God. Pathen a character ipi ham. Pathen character chu koi koin alah thei ja, koi koin alah thei lou ham ti ho hi abelap a, tua in sei ho chu introduction tabang hi na. Tuna o chu ihetkhen thei teng le, Pathen amanchah ipi amanchah jeh a, Satan ipi amanchah jeh ham ti chu aban lang teng le isei diu ahin, ilungthim uva chu inido diu ahi o. Hichun taona gol khat in, sermon chat hi ji lou jeh chun, point hel khat cha cha ihet nau, in seidoh teng le taona a, hita chu ini man ji ji, ini chi ji ji diu hin tin. Tunia Pathen o le Satan o ihetkhen tah jeh a Pathen ithangvah diu ahi o. Hetkhen tauvam? Hia chu Satan chun hung a kei Alpha Omega kahi, hingjing Pathen kahi, ati kha lou chu chulai kiphong ho hi. Na hampha uve, Pathen hingjing dihtah nakihou kha jeh in na hampha uve, ka lenggam u kichai ding ahitai, na. Nei lhadoh tauvo, ati bou chu la. Ipi kan bol ding, an toh ding, atham ding jouse joh hi, eiseipeh, adih da da, eisei khum uva, hichea kona eikigot u ahi. Hijeh a chu tuna hilai o hi, Pathen in mahna ding aumpon na, kon ipi sei lang hijongle, Pathen o le Satan o chu akiphong khom pa hi, hetkhen thei pau hi Pathen ithangvah diu ahi na. Hiche jouse Pathen natoh hi bou chu. Hung kiphong khom lou hihen lang hile, na alang bihel hi ding ta chu. Hilou ham. Alang bihel khat hung hi ahile, asuhtopi bihel hi teng ahile chun, i tahsan nau chu hat jou lou ding. Pathen eilungset behseh jeh uvin, ani nin hung kiphong khom khan ahile, Satan kiphon teng le ipi ham ihe uvin, Pathen hung kiphon teng le ipi ham ti chu hechen tauvin na. Injo teng le i tahsan nau cha hi, i suhdet uva, apam langa tahsan lou hon jong, nikhat teng le an ngai, an ngai uva, an suhto diu ahi. Hiche dinga chu Pathen eiho jouse eikoi khom u ahi. Hichun taona gol khat in ana mang u hitin. Hiche taona in manchai teng u chule, Gollhang Boilal na, na khut in dom o. O, Gollhang Boilal in, taona hin manchai teng le ama gotsa um intin. Hia chu tuna hi, chulai hung ho hi, ni 800 Pathen toh kilhon khom pau hi, amun theng ati nalai muna. Na, hiche lai Pathen in thil loupi tahtah Israel te ana puina le, Israel te sa koma a reveal lou, aseipeh lou, eiho koma aseipeh thil tampi, i mit tah uva na, i jah ho chu Pathen i thangvah diu chu. O. Na jah nau ve? Na het lou khan u hei. Israel te chu Pathen o, ama alhacha hon bou ajah a, alhacha hon asei son u bou a, ana kipui uva kum 40, Canaan gam ana lhung u chu. Eiho ina khang uva ijah u chu ichai. Hiche kipa thu chu sei diu ahi, sopite ho. In langa natoh natham ho chu dalha uvin. Mit nanei a, nakol nanei a, hilai a nahung thei a, najah pa hi. Tahsan louva, khulanga um ho khu, adanga dangchah diu ta chu kimkhat hi. Kimkhat hin, na tahsan ahivanga che ngam lou um ahi chu. Hia chu point la kan jaosah ahin, khatna a, Pathen i thangvah diu, Pathen hilai a, eima an, ina tah a na, a-o ja thei a Pathen eikoi a, taona jong ni ijat ham khat khat ni 800 lhingset hijongle, hilai mun alhung thei lou hijat lah a, Pathen eilhunsah jeh a chu Pathen i thangvah diu. Ni 800 chan Pathen eipui pau hi Pathen i thangvah diu. O. Anina chun tujingkah chun, Shillong langa nute ho khat in, in phone in, kumbul langa ini taona Pathen in eilolhitsah uvin, tu chungin, changa kidang tah in, kum danga kalah sangin, kala tamjo in ti chu. Hallelujah! Hiche changa pa hi Evangelist tenin, lhingset in nikho khat le hin seilhon nan tin, kin hin seidang kate, athangvah nalai pa bou chu hin mang kating. Kum danga, pot 80, 90, hiche chu asangpin, tukum a pot 100 val kalauve ti chu. Pastor Pui taona Pathen asange, atina, tujingkah chun sei hin, thil dang danga Pathen phatthei ibohna ho, tohmun lama jong um intin, nangma insunga jong um intin, jat chom choma Pathen eipeh ho. Hiche chu Pathen phatna ho chu Pathen i thangvah diu point khat ahi na. Anina a chu Pathen o i hetkhen thei tah jeh uva Pathen i thangvah diu. Ahetkhen thei lou ho i taopi diu ahi. Na, tam sei leu hen sumil khau hitin thangvahna neiu hitin, eiho banga Pathen thangvah thei lou ho jong i geldoh diu ahi. Ong, Pathen o hetkhen thei tah jeh uva Pathen i thangvah diu chu. Ong. Hilai a thu kisei le kiso study nabol ji ji diu. Hoilai khu ipi kisei a, hoilai ipi kisei ham. Min ahin sei teng ahile, hoilai chu ipi kasei ahile, katahsan hi kaphondoh a khat in jong atahsan thei ding ham ti pa hi, thu kisei le kiso hi study ibol ji ji, imo ngai dum dum lou diu. Oh. Hia chun ani nin ahung kiphong in, hiche lai hin. Satan hung kiphong teng le, nahon namat hai vang uvin, Satan in o chang hiche amang in, hiti hin ama surrender akibol in, agicha in, Pathen alhacha teni mangchan athat jong athat thei lhon e, ti pa chu isei diu. Ahi jeh a chu. Alangkhat a Pathen hung teng ahile, nangho, keima nangho vil dingin, kangailut kachate vil ding kahung tai. Na, mi hampha nahi ve. Ahile, mabana Pathen phattheina ho eiseipeh uvin, Bible chang eiseipeh uvin, Bible pama thu asei ti hin, Bible mangcha Pathen eipui jo u ahi na. Hia chu Bible toh kikalna thu umpon. Nikhat in kan Satan thuphon jong akikhana umpon. Houbung ati chu la. Koi si ha. Tua Bible kan simna a chu. Na, a last word a chu ipi asei a. Nakhang nei chan chan in houbung ho jah a Lhagao thusei hi ngai hen ti chu, houbung ti chu ho hiu hila. Lhagao thusei chu ngai hen ati chu. Houbung khang a lhagao thusei chu akichai tai kiti lou chu. Ngai hen ati hin. Hia chu Pathen hichan a eimapui jal a Pathen ithangvah diu hi na. Bonchan ding u hitin Pathen thangvahna, nasimdoh thei chan Pathen thangvahna nei diu. Pathen o hekhen thei ta chu Pathen ithangvah diu. Ahekhen thei lou ho dinga taona man diu ahi. Achai kihung pang tang kate. Kakipah uve Pakai. Nikho jaget sunga tanglo hela Pakai, nangma vahchoi thei a, nangma bel thei ja, nangma thua chimti neilouva, elche, elche, tuiche, tuiche jinga, lhagaova kivah a Pakai chim theilouva, nikho hijat neipuilut tah jeh in hallelujah nang kathangvah uve Hepa. O, hiche nikho ho sunga thumun a hung ding ho, nalhacha ho jal nang kathangvah uve Hepa. Hiche lai muna conduct hin bol ho jal in ka Pathen nang kathangvah uve Hepa. Hiche lai muna tanglo hela navahchoi la insa pan le ho jouse jal nang kathangvah uve Hepa. O, la khongbul a hung pang la phalsem ahi henla la khongbul a tumging thei Pakai, jat chom chom khut beh toh thua pan in le ho jouse jal nang kathangvah uve Hepa. O, touna ding Pakai, chel tampi hung kidoh ho, ong lou hela Pakai. Tunin atao ding um tapoi tia kiseina nikho umlouva. O Pakai, nangin hitabang Pakai, hiche lai mun theng mun Pakai, Satan ot louva. Pakai, niseh a, tuni chan geiya, hichan neimapui ho. Ataova hung ho, kenga hung te ho, gari a hung te ho. O, sum le pai hahsa tahtah. O, ka Pathen hung jou um intin, ulsa kai a, ulsa lung a. Jat chom chom insung genthei hahsat hin dalha hung ho. Taokhomna hung ho jouse jal nang kathangvah uve. Israel te vang chu Pakai, gamthim a go le dai. Ahilou nisa le tha. Ahilou val jat chom chom a neipui in keiho. Hiche lai muna Pakai, alim noija. O, go le dai kai jongle boilouva. Pakai, nisa se jongle boilou hela. O, hitabanga nangma o jat thei neikoi nang kathangvah uve. Hiche insah dinga sum le pai le tha le jong hung pang ho jal nang kathangvah uve. O, kijatona dinga maite ho. Pakai, hitabanga sum le pai a pan hinla, tha le jong hung pan hinla ho jal nang kathangvah uve. Hitabang naphatna ho neimusah ho jal nang kathangvah uve. Thilpha simjou lou neibolpeh jou a Pakai nang ipi kapeh diu hitam. Neihuhhingnau phatthei neibohna ho hi Pakai kadop sang uva. Nangma anga kataova, thangvahna kanei uva, achoina kanei uva. Pakai, naloupina dinga, o, kavahchoi telou kihon bol ding kanei pouve. Hichan chan neilhutnau aloupin, Pakai, aloupi behseh jing. Hiho jeh in nang kathangvah uve Hepa. Tuna jong na o hekhen thei a neikoi tah jeh in nang kathangvah uve. Satan kiphun phat umin, nangma kiphun phat umin. Ani nia Pakai naloupina, katahsan nau Pakai suhdetna pan thei jeh in nang kathangvah uve. Miten chulai muna khun, o, Satan kiphun ati jongle, Satan o kajauvin keiho dia poimo ahi Hepa. Ajeh chu kaboinau tampi eisuhlhap peh jeh uva. Nangin Pakai hitia chu neisolpeh u ahin. O, lhagao a jong nangin neivil uva nangma ong kajah uva. Tuna hekhen theilouva kaum khah uleh hekhen thei a neikoi tah jeh in nang kathangvah uve. Kataona ho. Pakai phatthei neibohpeh in ta. Nang chu Jesu mina katao uve. Amen. Gollhang Boilal na, aman Pathen vahchoi la hin san tin. Ama sah sunga hi ding u tia ding thei thei na. Ading theilou, alal jep, akum tam ho chu thil chom hin tin. Khut behpeh u hitin. Pathen in vahchoi la hin sah sunga. Ading thei jouse jong ding cheh din kan ti me. Hello, hello. Pathen vahchoina la thilsem kidang ho hi kigeldoh kom le ti la hin sang e. Thilsem kidang ho hi kageldoh kom le Pathen loupina chu akilang e. Van a ahsi Van ging kithong jong hi abonchan a ama thahatna ahi. Chuti kalhan vahchoi ding huhhingpa, aloupi nge, aloupi nge. Chuti kalhan vahchoi ding huhhingpa, aloupi nge, aloupi nge. Gammang thim jing laiya keima kaleng le, ham ngei kidang vahchoi o chu kaja. Molsang chungbul a konin kagaldot le, nem hiu huili le gin ngei chu kaja. Chuti kalhan vahchoi ding huhhingpa, aloupi nge, aloupi nge. Chuti kalhan vahchoi ding huhhingpa, aloupi nge, aloupi nge. Pathen mi lungset kidang chu kahetai, chapa changkhat leiset a hin solhan, olmo louvin Calvary Cross chunga chun kachonset jouse apumang sutai. Chuti kalhan vahchoi ding huhhingpa, aloupi nge, aloupi nge. Chuti kalhan vahchoi ding huhhingpa. Loupi tah a Pakai chu ahung ting le, a inpia eipui tou ni ting chule, kalung le kakipana dimset ding, aloupi nge, tintin vahchoi tange. Chuti kalhan vahchoi ding huhhingpa, aloupi nge, aloupi nge. Hallelujah. Thilsem kidang ho. Injua inseu topic toh chun hung kirelate in. Satan ho jong Pathen in asem ahin. Eiho dinga phon dinga phasah kham kham phong dinga Pathen in amanchah ahin. Pathen ithangvah uvin na. Thilsem kidang ho in Pathen loupina phong e ti chu. Eiho sanga ha phon jo kiti le kisei val pon tin. Hung kiphong hung kiman hon jong na hampha uve Pathen aloupi ti aha seiu chu le na. Tunia kihouto jong kihilou Pathen in la a jong eihoupi uva, athu a jong eihoupi ho. Ichapau inaopau jal in jong Pathen ithangvah uve. Aban joma in seinom u chu the attributes of God. Pathen hi itobang mong mong ham ti pa hi injua inseu banjom chun phepkhat ga veu hitin. Pathen hi itobang hi ham. Pathen hina chu tampi umin, group ni in akihomin. Khatna pa chu incommunicable attributes of God. Na, Pathen ama achangseh a anei, ahina, agunna, aloupina, midang toh akishare theilou. Pathen tailou adang seh hi thilsem hi ahi. Hethei tauva. Vantil lang, Satan lang, eiho hen lang thil jouse hi thilsem hin ama tailou hi. Hia chu thilsem hilou, Pathen ama in achangseh a anei. That belongs to God alone. Pathen ama bouseh anei, hiche aloupina ho chu jat khat ahin. And they are not shared with humans. Mihem ho toh, human being, mihem ho toh kikop lou beh, Satan toh kikop lou beh, vantil ho toh kikop lou beh, thilsem ho toh kikop lou beh, Pathen ama achangseh a anei, hiche character ho chu incommunicable attributes of God kitin. Hichu hung kisei hen lang hile, Thuphon hi ipi adinpia, Satan ipi dinga seithei lou ham ti, injua kan sei ho chu hung kiche bep jep na ding ahi. Ni anei in khat chu incommunicable attributes. Midang toh kishare theilou, Pathen ama bouseh anei, a character ho chu ipi ham tile self-existence. Ama achamchama um ahi, asem umlouva, a Pathen hina chu um jing ahi. God exists by himself. Achanga, abul alem lou, achanga ama um ahi jeh a chu, depend on no one. Pathen hi na, koima a kingam lou hi chu. Aumlou jong aumsah le kichai. Aum jong alamang le kichai. Self-existence kiti hi na. Exodus bung 3, 14 lang khu ve leu hen. Hicha chu self-existence. Pathen achamchama asem umlou ama um ahi. John bung 5 chang 26 ivet nai jongle Pathen chu itobang ham ti chu imu diu ahi. Sim leu hen phat hung lut jep in tin, ahi thuthah a jong ahilou jeh chun Bible chang kan pe ho chu khonunga online a ini kivet thei u ahi. Isim nom u le. Hin sim leng hung sao jep ding hi jeh in. Self-existence, Pathen hi achamchama um. Hichu koima toh kikop lou ahi. Anina a chun immutability. Pathen hi kikhel lou. Na, kikhel lou. A promise jong kikhel lou. Tu chunga a character khat ahin sei chu. Kei chu, phat khat chun kihe chet chet hi chu. Abraham koma kakitepna ipi atho nom am, Noah koma kakitepna ipi atho nom am. Na, Elijah koma kakitepna ipi atho nom am. Noah jong chu kum 120 kong asui vanga, lhung ding kati le, aphat le lhung chet e ti chu. Tuna Noah koma kakitepna ipi athon kha um am kum ni ahilou le, Thuphon sunga tia, Pu Pesan doh ta chu. Tua jong kakitepna lhung thotho ding, katundoh thotho ding ti ahi. Hallelujah! Thuphon te chu nakideh nom le, nang thu chu la ipi kisei ding. Nahinpi le nang thu, nakidehpi le nang thu chu la ipi kisei ding. YouTube tamtah bol in lang, Bol hih in lang, hung in lang, hung hih in lang nang thu chu la. Koi na ngoh di? Pathen in freedom of choice eipeh chu la. Na tahsan le nang thu, na tahsan le nang thu chu la ipi. Ipi sei diu? Na dem nom le nang thu chu la ipi khu. Dem vang a ipi. Dem pul ding le la um pon. Pathen toh na kimaito nom ahile, nang thu chu la. I keng hou nau ahipon, i khah na diuva. Pathen o i het khen thei diuva kisei. Eng ham, angai ngai, apha pha. Tia sei lele di hilou. Ngailutna jal a, i lunghan kan um. Pathen chu immutability, kikhel lou. A thutep jong kikhel lou chu, a promise. Eiho dinga thutep hi koi lhung di chu? Pathen kikhel lou, eiho kikhel uva ama kikhel lou chu. Hallelujah! Eternality, Pathen hi tonsot a um e. A Bible reference ho chu tampi um ding ahin. No beginning, akipatna umlou. Akipatna umlou a, achaina jong umlou chu Pathen kiti hi. Tonsot a um ahi na. He is outside of time. Kahung masat lai kha ve kana sei chu. Eiho lunggel ngaito a hi Pathen in het got jiu le, kiheng theilou chu Pathen chu. Phat khalai um chu i Pathen u hi. Eternity, tonsot a, anikho simlouna a chu um ahi ama hi. Tuna eiho hi Pathen in kiloikhompi ding fellowship ma dinga, alim melpo eisem jiu a, nikhat, nini, nithum, kum 1000, 2000, 3000, kum 6000, kum 7000 teng le hiche soh ding tia limited time a eisem u ahin. Ama vang chu he is outside of time. Phat in akha lou chu ama hi. Phat pam a um chu. Ne thei ve. Eiho phat sunga i um jiu a chu kipeng a, kite a, kithi a, na kisa a. Kichai hi chu. Pathen chun phat pam a um ahi a chu ama thi theilou chu. He thei tauve. Phat akum asang sang chem a ama te chom lou hi chu. His eternality kiti chu. Ama chu tonsot a um ahi tina chu. Oh. Revelation bung 1 chang 8 na chu namu diu ahi. Aum a um, aum a um sa tis. Aum jing ding. Ahung um dinga ati hi na. Suhsim sim leu hen Alpha Omega ti hung chun seidoh ding ahi. Hijeh a chu Pathen hi Alpha kiti le abul hin ale ahin. Hichu Satan in asei theilou hi na. Hia chu ama chu eternality, tonsot a um ahi. Chu helchet gasei be leu hen, eiho hin. Hichea pung sempa hi, asempa khu pung tun kisem tha lou chu. Hi ai. Hichea pung sempa khu, pung sempa hi, asempa khu pung tun kisem tha lou chu. Hi ai. Hichea pung sempa khu apam langa um a pung asem hi chu. Pung khun a control lou chu sempa khu he va. Eiho nikho phat le nikho sempa hi phat toh itekah uva le Pathen thu kiphong talou ding thek. Chat thei talou ga koi phat chi ga kha sau chu. No. Dihlou hi. Pathen chu outside, eiho phat pam langa um bou chu. Hichea mechanics pa, hiche engineer pa, pung sempa, pung toh kisem tha le chat thei thei ve ta ma. Ama vang pung bui vang ama hin chia repairing jong abol thei, abang le battery ladoh le, ajo lhai chai kah a chu pung chu ti um jeng a suhtoh le pung chi kihetuh thei chu. Pung hetuh thei, phat hetuh thei Pathen chu la. Bible a hi akimu ai. Ha? Phat le nikho hetuh thei chu Pathen hi chu hoiya Bible a kimu a? Akimu nom chu. Joshua galsat lai nikho anung he thei chu. Het ve? Tua jong hi katu e ti chu. Phat le nikho hi scientifically sei ahile impossible hi chu. Leiset hi kipei a, nisa avel a, orbit na a um ahin, 24 hours ahilou le pung kal ijat ham adin sunga chu, Pathen in chu, chu science ho lhu a um theilou ahitai. Pung jong anung he thei, ama he thei chu. Ajeh chu ama chu outside of time. Na, phat pham langa um chu Pathen hi. Hijeh chun i control sah got jiu le, na, Pathen chu thol thei lou e. His eternality, na, infinity, Pathen chu limitless. Nei kou ham, Pathen chu mun jousea um ahi, limitless ahi, ati uva, na, Pathen in hung uvin ati pa, phattheina pa hi geldoh lou uva, hilai sesa Pathen um e, hilai sesa tauvin kiti chu dihlou ahi, ati kit u chu. Pathen sei mama chu hinan. Ahivanga chu Pathen asei chu hoilai a iti phat na iti man dem ti chu wisdom chihna ngai hi na. Achuti lou ahile thu le la kiti chu kijam soh kei hi chu. Insahna uva asao loi mite, achom loi mite, asao ho chu asao a pang ding, achom ho chu abon a chom lou hoi a thei kit ta dem, in kisadoh dem na. Thu le la chu ijemto lele thei lou ahile chun, a Bible ma ikipui, ikipel ding damun ikijot lo ding ta chu la. Hia chu Pathen chu infinity, Pathen chu midang toh kishare thei lou chu ama chu. Satan ho vang chu na, hilai gam puloi, khulai gam puloi, mitin achom chom a mun tin thil jouse het lou pi chu Satan in. Injo le thil jouse het ngai tu hita. Hilou pi, Pathen bouseh chu, limitless hi bou chu. Mun tina um ama bou hi ahi. Na, tonsot a um ding chu ama hi. Satan chu akisem lai phat um ahi bou ve. Pathen toh umkhom lai phat um, van dan thumna kon hung kidalha, tua dan thumna hi ama hi lut thei lou ahitai. Dan nina le leiset hi chi bou ahin. Kasei banga chu, tribulation hung hi kit teng le dan nia kon hung kidalha chu leiset seh seh ahi. Accessible, chat thei ding ahi. Hung kisuh nono ding. Hiche tribulation hung kichai teng le, hiche leiset a kona kidel mong kit ding ahi kati chu le na. Ong, atobei ong, bottomless pit chu, eipao a chu iti sei u te. Mangbei, ong hom. Ong hom mangbei na. Amangbei. Kokhuh mangbei tiu te na. Hi jeng ding ahivanga amang aphah thei lou ding. Ajeh chu Pathen in Satan phat apeh pa hi dan thumna kona hung kidalha tua dan ni toh kop thei, dan ni a kona hung kidalha le, leiset seh seh kum thum le keh ham. Hiche sunga kivaipeh ding. Hiche hung kichai kit teng le leiset a hung allow hita lou ding na. Ong ho, bottomless pit na chu. Na, atobei amangbei ong hom a chu kilelha ding ahi. Hiche chu hung kichai kit teng le vu henu, hiche sunga chu kum 1000 a kum sang lenggam Pathen toh, Jesu Christa leiset chu ilen diu chu. Hiche hung kichai teng le chun, ong a khi khi jong chu phat nalai kiladoh a, damun a tonsot a um ding chu. Hiche chu lampi chu nasei u hi na. Hia chu, isei nom u chu ipi ham tile, Satan ho chu limit ahin, limited na kisem ahin, only God, Pathen bou chu limitless ahi. Abana chu omnipresence, muntina Pathen um ahi. Muntina Pathen um chu ipi dinga, chilanga tao dinga neikou ham ti chu mi tampi osu ahi na. Ajun kan seitan, muntina um chu Pathen ahi nai. Ahivanga Pathen hungin ati chu, eiho phatthei channa ding ahi. Eiho joh limited ihiu hi chu o. Itahsan nau jong limited, ihatnau jong limited. Hia chu hung khom uvin. Tuti henlang le tahsan nan khang khom uvin nate. Pathen chu limitless ahi a, thil jouse bol thei, muntina um ahi vanga, eiho muntina i um thei lou jeh uva, kisukhom uvin ati chu. Hethei tauva. Pathen chu muntina um ahi. Ahivanga eiho muntina um thei lou hi jeh uva chu hung khom uvin ati chu. I hung khom uva le la asah u chu la. Thu isei u chu la, tuni nahung um hile chun ipi kasei ding. Na, i hung sukhom tile taona kimang a i mitlhi u kiseng khom a, Pathen in machalna eipeh u chu la. Hung khom uvin ati chu, ama limit kibolna ahipon, eiho joh hi limit a um hi jeh uva chu hung khom uvin so that you will experience Pathen hatna phatna chu nahet khom diu, nakhan khom diu, deisahna eikikou ahi. Amahon asei chu adih ahin, ahivang Pathen in eithupeh u chu anit lou u ahi. Hia chu Pathen hi omnipresence, muntina um ahi. Muntina um leiset chunga imacha umlou ahi na. Hui jeng jong van asang langa umlou ahin, hui umlouna jong um chu Pathen ahi. Hia chu Pathen chu limitless. Chuteng le ever presence, muntina um ahi. Omniscience, all knowing, thil jouse hesohpa Pathen ahin. Omnipotence, all powerful. Hat chungnung atipa khu. Hethei uve? Ahat atam atam chu leiset chunga. Ahivang ahat jouse lah a achungnung chu, hat chungnung kiti chu. Kimo seisei hilou pi chu. Hat chungnung, all powerful. Ama chu ahat chungnung ahi. Satan jong ahat nai, mihat ho jong ahat nai, tui jong ahat nai, hu jong ahat nai, mei jong ahat nai. Ahivang ahat jouse chunga hatpa chu Pathen ahi. Hia chu hat chungnung, all powerful kiti ahi. Transcendent, exalted above all creation. Thilsem jouse chunga vaihom le, ahilou vai le chunga umpa chu ahi. Sovereignty, sovereignty na. Sovereignty hi political pao lang hung hi chi jep in. Pathen chu vaihom. Mo lit, mo hat ahipon, vaihom Pathen jong ahi. Hetauve, lengho jong atundoh a, lengho jong alahlhah a, atun nom nom atun a. Babylon lengpa jong chu kum 7 gam a sol jongle sol kom. Lenggam khat atundoh thei, lenggam khat akailhah thei. Leng khat atundoh thei, leng khat alahlhah thei. Thunei vaihom, government a jong kikum Pathen ahi. Hia chu nanamu katundoh ding ahi ati hi. Hiche lai jong hin approve hi na. Political affairs. Hiche government kisemna langa Pathen hi panglou hilou pi chu. Pang ngah ahi chu. Hiche jeh a chu nanamu katundoh ding ti chu. Leng jong anphah, gal le tol jong anphah, ahilou ahile economy lang jong anphah, thil jouse chunga vaihom ahina pa chu Pathen hung sovereignty. Hiche chu Satan jong aneilou, nang jong naneilou, Modi in jong aneilou, Donald Trump jong aneilou. Pathen amanchah nom nom amanchah. Iu tungdoh dinga chu adeidei aman ding hita khu. Na, thuphon masa langa sei chu. No phatthei ding jeh a jong mi tua, sum le pai ho ho, thunei vaihom ho jong hi keiin naho ding jeh a kabol ahi ti chu. Israel te jeng jong chu naho dinga kabol ahi ti bou chu. Cross a kahung kikhetbeh a, kahung thi a, katho a gal kajo jong naho jeh ahi ti bou chu. Thil jouse, thilsem jousen eiho a dinga Pathen eimanchah peh u bou chu. Hichu sovereignty ahi nahi na. Hiche kahin sei ho chu tampi um nalai in achom lama sei dinga, hiche ho chu Pathen bouseh in anei thei. Koimacha dang in anei thei lou ahi. Vana vantil ten jong anei poi, tua kahin sei character ho chu. Satan jong anei poi, eihon jong inei pouve. Only God alone. Pathen ama bouseh in anei. Koima a share thei lou na. Tampi um nalai in hijongle, eiho het khamkham iga sei u ahin, adang ho kisei le phat hung lut in tin. Hichu Pathen ahina khat ahi. Alang kit khat na hin Pathen hi jat ni ahi kati chu na. Tua chu jat khat chu kahin sei chu. Pathen ahina aloupina achangseh a koima toh kikop louva anei khat ahin. Alang khat kit na Pathen akiphonna kit chu ipi ham tile Pathen toh achanga neilou eiho toh ikikop ho. Na, Pathen achanga anei hilouva. God share with humankind in a limited, imperfect measure. Pathen achangseh a neilou, Pathen anei, eihon jong inei diuva adei khat um kit chu Pathen character ho lah ahi. Tua chu isei got u ahi. Pathen achangseh a nei chu inei theilou. Pathen in ama tahsan jouse anei dinga ahin sei character pa hi tua isei diu ahi na. Hichu communicable attributes of God kiti chu Pathen in ama hina eiho jong ichan diuva adei ho chu. Hia chu ama hina ichan diuva idei ho hi inei kit lou uva ahile, itahsan nau chu lhing kit lou ding chu. Hiche ho chu ipi ipi ham iti ahile, achom lama sei ding love, ngailutna. God is love, Pathen chu ngailut ahi. Pathen ngailut hi banga chu achangseh a nei dinga deilou, eihon jong inei diuva adei chu. Heteuva, Pathen ngailut hi jeh a chu eihon jong, Pathen ngailut chu inei diu. Ijat in ama ingailut diu, lhagao mang in ingailut diu. Na, abol hoi ho chu ingailut diu, abol hoilou ho chu ingailut diu. Hiche chu Pathen achangseh a nei dinga adei hilouva, atahsan eiho toh ikigop khom diuva Pathen eideisah u ahi. Anina a chu holiness, thenna ti chu. Tu chunga jong thenna, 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 thenna tailou koiman Pa amu thei poi ti. Thenna tailou Pathen chu kiloi thei lou. Hia chu chulai jong ka mun theng kiti hi ajeh tampi um ahi. Na gamsung sutheng uvin, ka phum thei poi ti chu. Nangho kisutheng uvin, i kiloikhom thei pouve ti chu. Hichu Pathen athenna theng ahin. Tu chunga thuphon jong atheng, atheng, atheng ati chu. Hichu Pathen achangseh a nei dinga dei ahipon, achate atahsan eiho chunga jong inei diuva eideisah ahiuva chu, kisutheng un atia chu tuna Pathen ikigop khom diu ahi. Hichu Pathen character attributes Pathen ahina ahi. Pathen aboh hen hun ho. Chep le mom, neh le chah, hinkho thusei lasa, lunggel ngaito. Atheng lou kit chu Pathen adeilou ahi. Pathen hiche ho chu neikhom ute ti ahi. Mercy and grace achom lama sei dingin na. Hepina, ngailutna, khotona, kiti ho hi Pathen in. Khoto them Pathen hi chu. Tu chunga abang bang le kisuno jiu. Lungset them Pathen, khoto them Pathen ahi jeh a chu. Eiho jong in kai ding jiuva, eilhonpi uva, tuna dalha louva, ni 8 chalai taokhom u hi. Ilhahsamna mun tampi ume. Ilhinlel lou mun tampi ume. Ahivanga hingjing Pathen, khoto them Pathen chun, akhoto hina. A Pathen hina, aloupina, ahatna, kavam Pathen hina jong tampi um, so kisei lou hi. A kavam hina Pathen chu hung kilang ta, in dil tau henlang le ho ivam gam diu ta chu. Hiche lai hung vil u hi, ipi dia hung vil uva ikihou thei u ham tile, ngailutna hina Pathen a chu eivil u hi. Hilai hung vil man uva chu hilanga kavam hina chu kimang, mang hilou ahi. Na, athenna chu mang hilou ahi. Hia chu eiho eingailut behseh jeh uva, Pathen ikihoupi thei thei diuva hi, ama jong hi, eiho level a hung jia. Hichea kona chu Pathen eihoupi jiu ahi. Isuhnoh a, Pathen mi hepina, Pathen eilungsetnau, hichu hi ahi. Pathen justice ahi. Atahlou a kibol, atahlou a thu kitan kit chu Pathen in ahot ahi. Ama akitah banga chu eiho ikitah diuva Pathen eideisah u ahi. Pathen hi thohhat Pathen. Na, lunghang vahlou Pathen hi chu. Tuchung thuphon kahseh seh a jong hi Pathen in, o, hibang eingailu uva. Vana laltouna loupi tah hin dalha a, hiche lai eiho vil a hunga, eiho inopcha bep uva, WhatsApp lah kahepoi, pulpit lah kahepoi. Pathen ijoh thang, ijoh thang jeng u chu la. Eiho khat kihile, Pathen thohhat lou Pathen hihen lang le. Atahsan, atahsan lou ho jong na. Alhe khat ni eiho jong tahsan na ihung lut masang uva, panpil thena pang lah ipan gam diu ta chu. Ahivang Pathen hi khongai sot Pathen ahi. Lunghang vahlou Pathen ahi. Lunghang vahlou hi vanga lunghang lou beh ding vang hilou ahi. Pathen in jong, o, ahin khongai, ahin khongai jin. Hou lamkai ho ani kouvin, ni special tah in ni thum, phat thum ani kouvin. Ahung lou phat in, ahilou ahile, phat thim ni a chom chom ani boh nan. Akiboh jou nunga jong, chilang ahung kit lou deh deh phat uvin, Pathen in. Akhongai sotna pa chu, it's over. A limit kichai tai. Pathen in kingah ngah lou kan tapon te ati chu tan tin. Pathen chu lunghang vahlou ahi, ahivang lunghang lou beh ding vang hilou ahi. Pathen thohhat Pathen ahi na. Ahinla, tuna hi Pathen in eikhongai sotna pau hi, aphalam tah a iman diu ahi. Righteous, Pathen hi ase mong mong, chonset kiti mong mong, umlou Pathen ahi. Matthew bung 6 sung khu ivet na hile, ama gamla chonphatna, Pathen hi chonphat ahi. Achonphatna hi, Pathen gam inei diu, agam nei ho chu achonphatna. Na, ho chu bol masa uvin ti chu. Tuna eiho, achonphatna, Pathen deina, thenna, chonphatna kiti hi idalhah jiu chu. Kapenthah la phatai iti uva, inop nop ikineh u chu. Phat khat le idei dei kibol, phat khat le ikisuhtheng ji jiu chu. Chompal tabang hin koi man u hi na. Ahile Pathen u hin, chonphat lung iput uva, thenna in koi nei diu chu Pathen eideisah u ahi na. Tampi umin, ti chu Pathen in, hiche character ni eipeh louva khat chu aman achangseh a anei. Tua kahin sei nukhah pa chu Pathen in achangseh a anei ding hilou, eiho hi as many as possible, atamna thei chan, alitna thei chan a, ngailutna a haosa dinga eikou u ahin, themna a kibulphu dia Pathen eikou u ahin, ngailutna dimsetna dinga, thutahna le chonphatna a kibulphu dia Pathen eidei u ahi. Hiche character ho chu Pathen in adei lai lai ahin man ji ahi. Hia chu i confuse lou diu ahi. Hia chu Pathen kineosah tah hung e ti man a chu Pathen chu ilo lo kilo thei lou ahi. Van a loupina, a laltouna ahin dalha a, hiche laiya hung ji chu la. Na, khatvei a nei sei jep u chu, nisa le hiche lai kigamlat dan chu, nisan ahin kho khu, leiset hung lhun ding teng le, minute 8 le second 22 lut chu. To reach the earth. Hiche vah kiti agang agang ahin. Eiho hetthei dinga agang pen ahin, sniper ahin. Sniper khu second 1 sunga hi kilometer 1 le 1.22. Na, kilometer 1 le keh leng jou lou chu second 1 sunga hi. Tet, tet, hiche kah chu. Kilometer 1 le point 22 a keh khat lhing lou leng hi chu sniper hat vanga chu. Hiche sanga double, triple a hat chu, 100 times a hat jo chu vah hi chu. Leiset, nisa kona leiset vah hung lutna dinga chu minute 8 le second 22 lut hi chu. Ahile chu van dan nina hi nalai hi, nisa ho umna chu. Pathen umna hi van dan thumna ahin. Hichea kona alaltouna hin dalha a hilai hung Pathen chu ga hisap in ichan a loupi ham na. Hethei tauve. Dan ni sanga dan thumna chungnung pen ama umna lai chu. Mihem pao a sei ding henlang le agam a gamla hi. Ahivanga eiho koma um ahi na. Ahinla alaltouna aloupina chu lang chu hi ahin. Alaltouna aloupina chu van chung sangpen a um a. Eiho toh umkhom jongleu hen, alaltouna aloupina chu van dan thum sangpen a um a, ahin dalha eiho vil a hung ji chu. Ti chu ahi. Tun ahile, hiche teni kahin sei toh isuhto diuva, in deu chu ipi ham ti ahile, Pathen a character ihet tauve. Jat ni chun isei tauve. Ahile tuna mi tampi hin, chulai kiphongpa, abul langa pa chu kahin lelah ding. Akiphongpa hi Satan ahin. Na, eihon Pathen Lhagao Theng thuphon hi Satan ahi tiu chu. Satan chu abul a pat a joupu ahi tiu chu. Kimu chu Bible a atahse u chu. Ajou asei a chu ama hin Pathen kahi tia kiphong a ajou asei sei ahi tiu chu. Ahivanga chu a-o hetkhen ding ideisah jal uva chu hilai point a chu lasah kahung nom ahi na. Pathen in mi toh kikop louhel a anei ho chu, tuchung ithuphon uva hi ijat um tai. Nivei thumvei jong kana seitan, tuni avelin isuhto nom jeh uva kahin sei nom ahi na. Keima hat chu, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi ati chu. Thuphon asei kha a. Asei chu na. Hichu Satan in asei theilou hi chu. Ipi jeh ham kati tua attributes of God kahin seina chun het diu ta chu. Hichu chu divine title ahin, thilsem jouse asei thei umlou chu. Koimacha hingjing umlou pi. Satan chu ajou hoi man a hingjing Pathen kahi ati lou ding chu, ati jong ti te Bible Genesis a pat Revelation suhphet touphet thong chun Satan in kei hingjing Pathen kahi tina mukha hi ve te chun. Ipi a kisonpi uva chu Satan ahi ati tiu ham na. A content chu vet ngai hi chu la. Study bol u ngai hi chu la. Is it Satan hi chu aman ji ham, man ji lou ham ti chu het ngai hi chu la. Imo demdem sanga chu. Bible a itia Satan in kei hingjing Pathen Alpha Omega kahi ti Bible a kiphong kha umlou pi chu. Bible tahsan hi uva le cha hi ivet diu chu. Alpha Omega kahi ti chu Pathen bou asei thei chu. Satan asei theilou, vantil asei theilou, nang nasei theilou, ken kasei theilou pi chu. Guhthima Satan chun jat chom chom sei nave te, lhangphong a Pathen chalai a asei lou ding chu. Siang asei kha lou pi chu. Satan hung kiman a itia hingjing na Pathen u kahi ati am. Pathen hingjing na kihou kha na vangpha uve ti chu la. Kei hatchungnung ati kha lou pi chu la. Hepi hepu jo ti chu me Pathen lhachate ni hi. Nei lha tauve ti chu la. Iti hetkhen theilou ham. Na. Kei Alpha Omega kiti chu Bible a umlou hi chang asei kha lou pi chu. Ijat vei na Pathen thuphon sanga mo kiphon tam chu. Hijat chu a word chu mamu hi ve ta chun. Bible a jong iphet le umlou pi chu. Atheng, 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 atheng kahi ti chu Pathen chu. Satan atheng, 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 atheng kiti Bible a suphet, thupet thong chu mu hi ve ta chu. Satan atheng, atheng, atheng kiti asim mun khat cha um hi ve ta. Hichu a kona hi, hiche lai kiphong pa hi koi ham ti chu hetchen thei hitai na. Het uva. Hia chu tuna hi i kidem nau thu ahipon, i kichen na diuva online a hile offline a hijongle, Pathen lhacha kachan khompi ho, koi hijongle chi study i counter kibol nau hilou ahi. Tuna chulai hon jong, akiphong ni nia ma, akiphong tin ipi ipi kimang a, ahung kimang khu hui lang lang hiam ti chu ta chu study nabol hai ve di het uva ahitai. Pathen achangseh a anei title ho hi chu chu ho hi. Koima toh kikop thei lou ho. Na, koi Pathen ama toh i kikoppi diuva asei ho vang chu ngailut ho chu ahin. Lhagao mang di khohsah uvin Christian ho chu ahile. Mi jousen kisei thei hi na. Ahivang Pathen achangseh a anei ho chu divine title kitia khatvei nivei kana sei ahivanga i hetkhen thei jep lou kasah jeh a chu tuna chu abul toh kahin suhto hi na. Hiche title, divine title kiti ho chu thilsem kiti ho man thei hilou ahi. Satan hen lang vantil le eiho hijongle Pathen tailou adang se thilsem kihi ahi. Tua kahin sei ho hi Alpha Omega kiti abul jong umlou, ale jong umlou. Hingjing Pathen, eternity chu aseina ahi. Atheng, atheng kiti ho chu koimacha atheng umlou ahi. Pathen tailou. Na. Hia chu hingjing Pathen kiti ho chu koimacha hingjing umlou chu. Akisem, abul, ale um kisoh kei chu. Amavang chu hingjing ahi. Ahitia self-existence ahi. Hiche title ho chu chulai thuphon a hung doh teng le, o, hiche vang hi Pathen ahitai. Bible toh kikal ahipon, Bible pipa mama ahi. Alpha Omega kiti Revelation a um ahi. Jong kahin simdoh tai na. Hiche hin mangpa mama thu o ahi ti pa chu, hoilai hijongle i het uva ahile, tuna i tahsan nau khang ding ahi na. Hichu sei thei uvin tin, taona lang a lut kit tau hitin. Hiche ho tahsanna chu i nei uva, Pakai tah Pathen i thangvah ding. Hetauva, i ngailut uva amaho chu ol tah a seipeh diu. Kinelpi a gajum so ding hilou ahi. Thu kiphong hui tin jat ni umin, hiche khache khache ahi, ti pa chu i hetchen teng uva ahile chun, Bible a ahol diu chu la. Na, hichea kona chu Pathen in eipui nau i khan diu chu eideisah u ahin. Achaina dinga taona point hin phong katheng. La sah thei tadi ba chaina hi. Kichai lou lai ham. Chai lou lai na. Ahijongle, i bonchan ding u te. Kin taona point, i bonchan ding u te, i taona point kahin phon le, i tao diu. Na. Tuna dia chaina hi sah diu. Taona point a hin phong katheng. Tuna hi taona point a i pick up diu va i deisah u chu khatna a, tarik 17 teng le. Chulai ngailut tibukim lou, camp um ding ahi. Sum le pai a pang thei, taona a pang thei, eima lam chom chom i panna thei chana, i panna chung chun uva tuna taona a i geldoh diu ahi. Tibukim lou ho hi for the time being, chomkhat hinkho ding bou ahin. Tahsanna nei uva ahile, o Pathen in i mel u ahin khel teng le amaho tibukim kit diu ahin. Hia chu tuna ngailutna i chan u hi ngailut ding dol tah ahin. Pathen i thangvah uvin na. Hiche camp a amaho jong ahinkhoa, leiset a ni tuti henlang hijongle Pathen a apuilut theina diu, atahsanna alungthim akihon theina diu. Akingaiset val louna diuva, hiche camp lolhin thei dinga chu point khatna i tao diu. Anina chu nam sunga kingailutna pun theina ding. Pathen in ngailutna hi eiho toh share kibolkhomna eideisah u ahi. Pathen loupi henlang, i bonchan tou hitin, ahung kiman um kit in, chomkhat ngah u hite. Na, tou kit u te, Pathen in loupina eimusah nom u hintin. Hallelujah! Hallelujah! Hello, hello. Gimnei behseh kan dopdoh kit lhon ahi. Amoi Assam a pat na hung u. Lamka a jong gari lhailou jeh a hung kitang dan u, ana ana hung valut u ahin. Amaho insunga hi kijom a hi mi li thi ahitan. Tua ama hi athi ding dinmun a um jeh a chu ajipa hin neilou pumpum a lhoh lut ahin. Tuchun kaga taopi lhon le kan man tauvin ahile. Nangho jousen jong nahet diu kadei in chule. Anu apa ho live a, chong live ni, live a nave hon jong. Ana het uva na. Lang an lang ning hun. Live a ana vet diu hi, ana kihet uva lung u ahei jong le phan na. Hia chu, iboncha keiva dinga, het dinga poimo kasah lhon jeh a kan dopdoh lhon e. Ama hi, chan gama hung lhung lal lheh ni jongle, atahsa hatna ding lungthim in taopiu hitin. Hiche Satan hi Jesu mina chia thusim u ning ka. Oja pun hin dong. Nang chu ipi kahen nati ta. Kaosi kahen nati chilha. Hoiya cheng? Si a le Mongphung a. Si toh Mongphung a. Hoilai ham, hoilai si ham? Hoiya namu ham ma he? Invang chena kona. Ahung jin e ya? Ahung chena kona. Na tha got ham a? Na tha got. Asi chu hoilai ham? A in kom u. A in kom u. Na in kom a si um na. Mongphung la. Kimat ham? Nai, kina. Cha chu na chen. Oh. Mi ijat na tha tam a? Mi li. Mi li. Tu chung April la chu anaopa u 12 exam a result out nailou. Amang chu thi e. Iti na tha ham? Ha? A unu masanga ka sot lhu a ka chot li. Na sot lhu a na chot li. Na tha ta. Abona chu nang tha ham a? Ipi jeh a na tha ham? Apan ka chate atha a. Koi nam, koi nam? Apan. Apa vin. Nang chate atha. Ijat na tha? Nga. Nga? Ipi ti atha ham? Song ata, chate ta le ka in mun uva. Song an ta. Ahe na sasa an ta ham, ipi abol na an ta ham? A in mun diu kisuhtup na uva. In mun asuhna a chu, na het lou a. Anoi chu si hi dan e. In mun asuhna song ho chu si langa chu kili. Si te nao chu nga thi pharap ve chu. Min in mun akisuhtup hi chu la. Koin nangho thina dinga bol ham? Na jamdoh mo vang. Mi in mun kisuhna na thiu. Na mai khau chapa chu. Phat sotna kona keiho in um na hi ta. Kinai ham a? Na chen nau te kinai ham? Si la ahung su ham? Ha? Keiho chen na sa. Nangho chen na sa a? Pathen chate ahung chen a le nangho na kikhin doh diu jing chu. Mongphung langa chu na ka chen mo hi ong. Mongphung a jong cheng um. Keiho chenna vel sese a jong cheng um. Keiho chang seh lou. Mi tamtah ka chen u. Mi tamtah na chen u. Ijat tabang na chen u? Ipi kho ham, hoilai mun ham, amin ipi ham? Hoilang gam ham? Thingvom. Thingvom? Na khomin u Thingvom na. Tama. Thilha ijat na chen ham alai chu? Na tam vam? Mol Aizawl chunga kona kahung uva, kalampi uva cheng uva. Mi tamtah ong kasuboi ta. Oh. Akho chong. No lampi ham. Valen kot iti o kho ti dan chu na. No, thil ho lamlhah na cheng u na. Hoilang toh hoilang na chi mat nau hi ong. Molchung toh. Molchung toh. Kakichot to nau muna. Langkhat chi pi ong mol mama hai, kom ham pi ham. Kom. Mol toh kom. Na kichot to nau. Kakimuto ji nau muna. Amaho cheng uva. Lampi a, na lampi uva amaho cheng kha na. Achen uva le. Lai chu na jot talou diu chu la. Chulai na hung valut hi nom am ha am? Ha a. Ha. Na het kha am a? Na het kha lou di chu na. Assam gam langa. Itobang am chulai. Ha ta, ha ta, na ha ngam a. Ha na ve to ta, ve to ta. Ha ta, ha ta, ha ta, ta. Beta, ipi na mu ham a? Beta, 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 ipi am am? Ish, hallelujah. Ipi am am? Meikong. Meikong, hallelujah. Lhagao mei tiu chu la na. Lhagao mei. Jesu. Veta, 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 chi, chi, veta, veta, na kah lih thei ta. Chi, veta, veta. Ha ta, ha ta, ha ta. Ana, veta. Jesu min, hao, hao, hallelujah. Ha ta, ha ta, ha ta, ha ta. Hallelujah. Veta, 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 veta. Ha. Hallelujah. Hallelujah. Chu Pathen thaneina chu. Na vet ngam am? Ka hal lih dan diu ta chu. Ijat na kitho ham? Ijat na kitho ham? Apa toh, anu toh. Apa toh anu nahi. Na chate abon a thi tam? Ijat ham? Nga. Nang chate nga thi. Phu na lah dan chu na. Ama hi la na tha got ham? Adang la na tha ding um am? Ajipa na suboi am? Ajipa ka jui ji ama na het lou. Na suboi got. Ama hi la na tha got am? Na tha ding. Nai ta mo, itia na tha got ham? Ni ijat ho tabang kivat ham na tha na ding hi? Ni 20. Ni 20. Iti na tha got. I na la na tha ding ham? Na tha got dan hin sei ti. Ka kimeh lih sah got. Na kimeh lih sah ni. Asunga vop naosen hi la na suboi am? Jan teng ka suboi ji. Jan le na suboi ji, i na lo ji a? Ka khoi lo ji. Na khoi ji. Anu cha hana na tha got ji a. Na tha thei lou. Apa na ha panpi vala taona ka khoi lo thei lou so. Amen. Amen. Hallelujah. Taona tha dan chi chu he. Apa in tahsan ta, taona nei a, chalang an dalpi jing ni jan ham khat an jo no he. Tunia Jesu mina kiman ta chu. Lhagao mei a ka hal u chu nom am? Veta, veta, hai nang veta chu chu. Chi, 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 nangin nom ta. Mi ta hi kichepna na nei chu chu. Ka li ta chu, hallelujah, chu chu. Kata, kata, kata. Chu chu. Na tho jo am chu chu. Na tho jo am chu chu. Hallelujah. Chu chu. Na sap thei vam a? Atheng atheng kiti no, na sap thei vam? Ha? Hithei lou. Thil ho, no kama pot thei lou na. Pot thei am? Ha? Kichi tan don bata pot thei am pot thei lou. Na sap thei vam? Sap thei lou vo. Na sap thei lou vo. Atheng atheng kiti na sap thei vam? Khat beh hi sun neo koma pulut ding kati. Atuna chi beh kidop lutpi la kalung am. Leitol a Pathen na hou ve tin aman hoiya hou ham kihelou. Ahi chi beh hi kibuipi sah le hepha ding a. Anop nop video an kisem uva khat chacha la lona ji le helou. Jesu tilou mi sudam dimlou. Amen. Hallelujah. Nikho hou hi a Pathen hou le khona bol thei di a. Puna na mena insung mi kijama mi li. Tu chunga 12 exam bol pa cha unu masanga ka sot lhu uva ka lho li u he ti chu. Ahile chu thil a thusei tahsan pou te tiu chu. Ahile hi ham hilou ham a proof chu chi vai um chu u pan. Amasang ta lhu a thi hi chu doctor la lhut man lou chu. Ahile mi li ka that tai ti chu, ahile chinu hi Assam a pat na jouse a ngam hilou pi chu. Imu talou, an ne asiu, abil asiu, anao atham u, imu lou a khovah vah kap. Alung gim behseh chan gamai hung u hi chu. Jouse a ngam hilou. Ta akiphung hi thilha hi chu. Ana toh ase hi chu thilha in na. Pathen thuphon le thilha thuphon ihet khen lou jeh uva ibui u. Ahe. Son neo ati pa ho le chun phatah in na kivet uvin lang lesson nei uvin lang. A practical pa hi ve leu chun pha chu. Adih e, adih e. Thilha tabang ham, Pathen lhagao tabang ham, hekhen lou a, apen u khu puna nom chu. Amotna menga khung. Amotna menga khung khung jeng u. Akichihsahna khung. Bible a tarik hijat ni le Assam khovam a pat na chinu kipu ding ti kijih lou pi a. Ahivang a tuna hung kipu chu. Bible a na inko keu va na ho inko tu kuma mi li na thi diu ahi ti kijih lou chu. Kijih le hing diu ta chu me. Thiu ta chu la. Tahsan diu ham tahsan lou diu. Chu chu tahsan lou diu ta Bible a kijih lou ahile tahsan ngai lou pi. Na thi lou piu ti tau te. Thiu ta chu kap kap jing u chu mi li thiu ta chu. Athi tia chu na het chu thiu na. Ahile Bible a um lou chu tahsan lou di chu la. Ata chu in mun kiti le Pathen hou kha ngai pi in mun na sei ham iti uva. Anoiya si ma chung lai ta cheng kiti chu dih lou. Mongphung jong chu hoi asa uva hoi u di a. Thilha te chenna. Thingphung la keinin ka mu mu na ka phuhsah ji hon e. Lai jong khat um a, jan khat na thilha khat potna, mongphung chu ni tham kha sah uvin e ti. Jingkah matah haosapu na phuh lhu ta. Thingphung in pion la mo na ja um mai ja chu na. Hichan chu hon i het thei tau chu. Ja chu thil hi Chu hi gel le puna na min, tuna i naonu tahsa lhagao i huhdoh diu ahin. Tuna hiche thilha na mu chu lhagao mei chu. Sun ne ho lon hilang lhagao mei amu tah kei diu. Ama ban kihelou. A jou jou ngan ahil chin. Jou a mi ahil nal de na tah hung hil u le pha de. Tua thilha na mu chu lhagao mei chu ta kicha chu na. Lhagao mei chu nasa am? Na tho jou am? Vekit ta, vekit ta, hai nang veta ipi ka moi na te. Ve ngam poi asai, ve ngam poi. Chi chu ata hai chu la. Veta. Veta. Ka tho jou poi. Hallelujah. Hiche chu aphot chenna ahi, aphot chenna. Eihon ipi bol thei uva, ipi sei diu. Ana damlou a thigun un, asa e ka ve ngam poi lhagao mei um e ti e. Jou ham chi chu. Jou hilou chu ana, ajou asei hilou chu ama hin. Amu chu asei e. Ha asa dan dan chu. Ha dan dan hi. Amai hi, amai hi, amit hi, ha asa dan dan. Nahung vet thei u chu. Ichan geiya ha asa ham. Lhagao mei ga vet sou te na, anai hon hung ve vo. Anai hon nahung vet thei u chu. Lhagao mei ti vet nang ve ta, ve ta, ve ta, chunglang ve ta. Jesu min ve ta, lhagao mei chu tabang asa ve ta. Nang ve ta. Ha ta, chunglang chu ve ta. Pathen thaneina, Jesu mina kan matna chu ve ta. Achun na chunglang chu ve ta, ve ta, ve ta, ve ta. Hallelujah. Veu, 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 veu. Na vet ngam am? Ha? Ka mit chang keh de. Ka mit chang keh de tai ti chu la. Avet ngam lou chu la. Chi chu eiho bol thu hi ong. Pathen thaneina chu la chi chu. Jesu mina i mat u chu. Hallelujah. Eiho nom tai ha te. Praise the Lord. Eiho nom tai hao ja ma mit chang keh de kisa jeng ahi tai. Chuchu het khan ngai ahi. Boina ding umlou ahi. Alele. Enge. Ama hi lha pou tin that thou te o. Hallelujah. Hallelujah. Jesu minin, hallelujah. In the name of Jesus. Kou be ding nanei hon am? Nahuh hon diu am? Hin kikou be hon ta, thilha ijat um nalai am? Nakou be hon diu am? Umlou. Lhagao mei a kahal lih diu tam? Ha? Kahal lih diu tam? Ha? Hal lih ding. Nangin mi natha tha, ama natha got hilou. Chu nang nakihing hoi a le mi natha tha jeng ding ta chu. Hoilang najot ding ta, kahal lih u le. Ish. In the name of Jesus. That's in the name of Jesus. Jesu minin, touch in the name of Jesus. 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 Hallelujah. Okay. Okay. Touch. Oh, hallelujah. Hallelujah. Aloupi ngai, hallelujah, i jeng e na. Galjona ipeu Pathen thangvah in. Amen. Tahsa lhagao a ihuhdoh e tai sopinu na le. Oh, Jesus. Boi, amin ipi ham? Ama le. Lhingdei. Amin chu Lhingdei hai mo. O Lhingdei. Dei. O dei. Hado, hado dei. Kati lai ta nei mun boi. Ahe. Kate, kate, namutna dih ta he, Lhingdei. Nalungdong a? Assam a pat na nahung a hilai ta, nalungdong a? Imut jeng chu he ka chu. Kho nahet tam? Ding o le, Pathen nasuhdam ta se, ding o le, ding o le. Amen. Hallelujah. Hung ding o. Aloupi ngai, hallelujah. Ka ding te. Tui don a boi. Hoilai khoa pat na hung hon a, ni ijat nan jot hon am, ipi agel hon a, ipi angaichat mong mong hung ham ti hi kamchang khat le ni amani kama kon na ngai leu hen na, kipa min te. Ahung mo vava hiu ham, ahilou le ngaicha tah a, genthei tah a hung hoi ipi ti ham. Enge, enge hin sei. Ahilou le, lai, kei jong tahsan nei tah kahin jot ahin, kakipah in, naboncha chungin kipa thu kahin lhun ahi. Amen. Keiho hi min eihet lou maithei u hin, pasal li kahiuvin, ni chu leiset na chang tan. Alen pen le aneo pen pa chu hin, tua hin Pathen jal in kanoi lele a pa, Guwahati a hi BA achai a, tua hi B.Ed abol ahin, ama toh keini bou hi dam seh seh kahi hon hitan. Pasal ni tabang chu ana che in. Numei jong chu tabang chu ahin. Tua hi numei aneo pen nu jong hin Pathen jal in BSc abol in ama, Haflong Tolpi in. Keiho hi, insunga hi kaboi mong mong tile, tabang natoh hi, ken jong hahsa kasah in. Tumasang jep jong chun lou in in jong kache in, sum tampi jong kahin sumang in, amun amun in. Hijongle, Pathen jal a ken katahsan tah chu, kanu kapa koma kasei in, hiche lai mun che ding kahi hon e katil, kanu kapa jong kipah tah a eihin jot jeh in, keini jong Pathen jal a damna kahin mu tah jeh in Pathen kathangvah in ahi. Amen. Anina in, keini jong Pathen jal in, Pathen khutsui kahi hon in, dan a jinei kahi hon in, tukum March 26 a chu dan a kana kigop hon ahin, keini jong, chea kona keini jong genthei hahsatna tamtah kana thoh un. Pathen in eipuina jal uva laimun, Manipur, tua Churachandpur, Lamka hi kaneo a kona kamu kha ahipon, mun dang dang chu kana mu in, Tua kahung dan chu tile lampi kahin kidoh a kahung peh jeng ahin. Pathen thilgon, Pathen phattheiboh kachan dan hi kaga phongdoh in ahi. Kahung dan chu le, keini kahung hon a chun, keiho Thingvom a kon kahung kipat hon in Dimapur kahin vel in, Ahthibung kahung hon in, Ahthibung a ka u te in a kahung kingap a hon in, chea kona Kohima kahin ho hon a, Kangpokpi kahin ho hon a, jan hi phat, jan hi pung 11 vel a chu lai kahung lhun hon a, tunia lai mun a kahung lhun thei jeh un Pathen kathangvah kit hon e. Hallelujah. Pathen jal a damna kamu tah jeh un keini jong kakipah behseh hon in, laiya imacha bolpeh thei jong kanei pon. Ajo teng ken Pathen jal in, nu teni nong ipi a man thei tam Pathen jal in, ken online in 5000 kahin peh thei jong kaga phon e. Chan chu keima phat man tante. Na min hon khatvei nin seipeh diu ham? Kei min hi Henboi kahi e. Kei kamin chu Lhingdei ahi e. Ahile, ipi ham nathohgimna pa hi, ichan geiya hah nasah ham neo khat nan sei thei ding ham, i nan lo jiu ham? Ahile, hahsa behseh lou a nahung meimei ham, nathohgim val a nahung ham? Kathohgimna chu kiti le, kathohgimna chu sot na sot hitan. Praise the Lord. Kahung lhun ka, kakichen jou lhon chun git ho kahe jin kit nauva chun. Hile, kasopipa, kalut jouva, kasopipa, abeipa, abei masanga chun kasei pen, Boi, jan teng tabang bang hi kahe ji, nangho nahet uvem kati le. Ging ji. Husan najah ji na. Husan kajah ji, kisen git. Mi o ham? Mi pen git, kisen git, ka git, eng seh seh na nui git ti ho kajah ji in. Teng thil namse lah lah kajah ji, ken kajah ji, ka inkoten het ji lou, ka koma lum kajipa nong het ji lou ahi in. Teng kasam ho kibotna, khut vot le lhu a kalol ho kichul a. Imu thei lou louva kakol ho kijetna, kanakhang a, peng a ta chu um ji ahi in, ken kasei teng amahon het thei ji lou u. Kahou got teng ong le kamu ho kisim a, kakhut kakeng ho kituh tim a, imacha ti thei a eilha ji lou u. Amahon eihoupi ji uva, ken amaho kahou ji a, teng kakitom a, kakidelpi ji ahi in, phat nung che che phat chun katahsa hung toh kha phat uva, katahsa mihem hinan kajou tapon. Ichan ham a chun Bible chang ho kakisim ji in, kachang chang nong taona kakiman ji in. Ahinla, katahsa hung toh kha phat uvin tahsa mihem hina chun kadou jou himhim tapon. Hile nikhat chu katehpinu hi lou natong in ache in, kei kalel val jeh chun in in kaum in. In in kaum in hile, sun a hin, jan ka imut thei lou, kichat ho kanei teng numei khat le pasal khat kamu ji in. Numeinu chu len a len, pasalpa chu len behseh lou a, akou lah chan hoi pha in pasalpa chun numeinu chu. Numeinu chun eisuboi ji in gangchel in kipotdoh in, nahung lut louna dinga nahung lut, nachen louna dinga nahung chen hi eiti ji in. Kei kachenna ding, kachen louna ding nang thuneina umpoi, nang koi ni ham kati ji in, hile ta chung che che phat chun kalupna room hi dem kati in, jan khang lai in go hat na hat hin. Kajipa toh, katute toh in mun kalupna room chu kakhel uvin. Room kakhel uvin hile chea chun, chi jan kakhel jan uva chun kalupna kom don tah in ahung ding kit lhon in. Otdoh in kati le na otdoh poi jo teng, nang jong nahinkho nachan ding, naji jong, nacha jong eiti ahin. Chea chun kei katahsa mihem hinan kakisong tapoi na. Ahile jan seh, sun seh kichatna, thinglhang mi kijeh sun teng na kitong in, mi chun Pathen in jan kicholdon dinga asempeh jan phat angah lel ahin. Kei chun jan phat angah lel jong kei hapon, sun jong kakhop in, jan jong kakhop in, hinkho chu genthei tah a kadaman ahin. Kicha tah a genthei tah a hinkho kaman teng le mi sang loi loi a eitaopeh ding mi kangaicha ji in, keima hina in kajou ji pon na. Kalel val teng le keima kapenna pa, kapa. Praise the Lord. Kapa phone kakibol jin, kakitaosah jin. Taona in hapan in najo lou ding ahi, hapan in eiti, eiti jeng jin, kanu le kapan. Abang le tao, an ngol in eitaopeh uvin, abang le houbung min taona eimanpeh uvin. Kahung hiu. Tuni jong chun phone nei hin bol uvin lang live a hijongle video ho in ati uvin. Ahinla jingkah kahung tho kakigot na kon chun katahsa ho agih in kalunggel amo in ijong kati thei pon. Amahon jong na ve tho in tin. Taona a kahung pan hu ding ahi tiuvin. Kakihou lhon lou vang chun kapan taona eiman peh ding chu kahet jeh in kalel val in kagang le. Ka oi han toh kahung lhon in. Kalel vang chun kahung hamham in kile gih ding bou chu kati tan. Ahinla Pathen lungset jal in chulai kahung lhung in hitobang genthei Pathen cha kahi a thilha sanga in eitha ding chu kanop lou hin kei. Oh, alopi. Nikhat jong chu katahsa aman uvin kapi louva kache kati nia chun. Ahung lhun in kahou go in kapi tuilum ka-ompi in katehpinu chu na. Tuilum ka-ompi in akisilna ding sempeh ding kati le kakhut ho kituh, kakeng ho kituh, kamu ho kisim a. Katehpinu toh eikihousah thei ji lou ahi. Katehpinu chu kahou teng kamu, kakam ho kisim. Imacha kati thei lou ahi. Ti chu light kivah lou jeh chun light vah dinga kache le light kavah le kavah lou kitoh chun. Kakitom in ha bol chun kakibol in. Kakitom in light vah in kache in kavah le kavah lou chun kapum in eiman in eipai tan na. Eipai phat chun khohe louvin kahung um in chi jou chun. Ka uhen in eihung mudoh in. Ha chun iti thei a ka um lou phat na chu ka in mun uva kona chu eithah doh uva kani te in langa eithah doh in cha kona chu tuchan a in lut thei lou lai a ka um a. Lang kahung lhun peh peh. Henge. Bana na beng ute, Pathen loupina, lhagao le tahsa kha ihuhdoh tauve. Ahahsat ding dan ti chu hesoh kei uvin na, ama jong sei chim pon tin. Damsel hijongle, lampi hung na meimei jong hah ding ahin na. Lampi ahung na meimei jong ahahsat ding dan chu ahet khah louna gam an gam jut jeng u ahin na. Sakhi dangchah a, tui ngaicha ti banga chu, aman jong taona angaichat dan chu, alhangai chu, an hol lele a, an gam jut jeng uva, lampi dunga jong, oipi phone an bol nin taopi honin atia, taona an thum ji kitaopi jia ta chong kalsong, kalsong a tunia hi hung vahlut na hiuvin. Alopi lheh jengin. Hiche hi, adang ji hepon, tunia itaonau, Pathen ibel uva, Pathen mina dama, Pathen in tunia ahuhdoh ahitai. Hallelujah. Tunia gam hichan a tahsan tah a hung nau Pathen in athon in akoi pon. Imit tah uvin Pathen in asuhdamna, asuboi ho, lhagao gilou ho, Jesu minin man in aumin, suhbei in aumtan. Pathen in asudam tauvin. Hallelujah. Pathen ithangvah uve. Hallelujah. Hallelujah. Pathen in tuni topic ho, mit na mu thei dingin, na ja thei dingin, ei proof sah uvin Pathen ithangvah uve. Thilsem kidang ahin, Satan jong Pathen aman nom nom lai aman ahin, isei chung chon uva practical tah a, eiho mu thei dinga tahsan khat lit be na dinga Pathen aman jeng Pathen thangvah uve. Iti dan a Satan jong kimanga khuchi ti ho chun ahet lou jeh a chu ahet lou ding mong ahin. Tuni seichen tauvin atheng atheng kiti hi keihon kasei thei pouve ti chu ijao ahi na. Pathen Lhagao Theng hung kiphon teng le iheuvin, tunin isei ho point ho chu avelin geldoh u hitin. Taona point langa lut u hitin. Tunia taona point a dingin khatna a, tarik 17 a tibukim lou, ngailut tibukim lou ho kem ding. Taonan geldoh u hitin. Anina a, nam sunga kingailutna apun theina ding. Point nina. Point thumna a, hiche lai muna GMFDI muna taona tabanga mun ijat ham khat na jong ahung theilou jeh uva online a eiho tabanga pang. Vetsahna Moreh um intin, Delhi um intin, Leimakhong um intin, chutile Kangpokpi um intin, mun phabep ma um ding ahin. Amaho jouse jong taonan geldoh u hitin. Chuteng le taona mun kiloikhomna semdoh hih jongle, Atahsan ho hi mun chom gam chom a, mun tampi a aum tan, amaho jouse jong, tuna i taonan geldoh u tin na. Achaina dingin, tua i sopite neo, Pa Henboi le Nu Lhingdei, Pathen in damna pe lhon, inchen tahsa lhagao kiledohna nei theina ding. Hicheng point li a ding chun taona mang u tin, atao chai in keima hung pang tange. Na, tahsa lam lhagao lama, machal toupeh thei din nang kama neipui uva. In lam cheh kajot nauva, dama nang ka in cheh u nang neipuilut diuva, thangvah thona Jesu mina katao ahi. Amen. Hallelujah!